Chingaki echio boigo oyorigetie ekerogo kiobo Women Rep ime ekaunti ya Kisii Rachel Otundo nigo aira ribaga riaye ria bene na koboboria aba MCA ase ekaunti eyio korigereria ase oboime naboigo gochora omonogeri bwe ekaunti eyio oyio orachi kobakorera emeremo emeronge ase emiaka etano ere bosio oroboti ore ase enchera y'oboikeranu. Ekero aba MCA b'ekaunti ya Kisii barobereirie gochia gotianigwa naboigo komochora omonogeri bw'ebunge eyio nigo bono banyarire bakoborigwa komochora omonogeri oranyare goikerania amaganio y'ekaunti ya Kisii. Omanyete ng'a ngwapishwa more, naende nari rituko rinene mogochora espeaker. Igo ntagete goteba ng'aki mogochora espeaker, komoranche ake esabu ng'a ntype ki espeaker mogochora. Mobase gochora espeaker because mwatebiwa ng'a this is where you are supposed to, ntomaete ng'a abande mwairirwe isiko, mwachire gotebiwa ase mogwenerete kobeka espeaker gochia to tokorateba kwanza baria batigarete igaa, babwate freedom, batari kogenda we want to say kudos to you. Boigo Recho nigo akwaneire ogotagokigwa kwaye ase ensemo eri y'ababunge abachore. Bakoba nominated, the nomination eyio yachete ase eng'encho eche gokeia egender gap, abanto abange babe elected, abang'ina babe elected, na abanto bare disabled babe elected, na youths babe elected, erinde nari chibesa chirabe chinke chio gose abanto bakoba nominated bakoba abake, twakane chibesa chinke. Nigo boigo Recho amentire buna Abasubati baria bagochorwa ase ebirogo ao ao anene ase ebirogo bia nomination nabwo baireire abasubati batari konyora amabaga ase ebirogo. Rora abanto bakoirorerwa obonomination boire boire, does it mean ng'a there are no any other women bagokorera egasi ye party nabo babwenerete koba nominated? Should we nominate the same women every time naende at the same time batari gocha barigi kura? So nomination beats logic. Inche ntagete koboria the members of national government or national assembly, members of national assembly mware gwancha mware gotoirera ebill bungeni motochencheri Moamendie amang'ana a nomination in the political parties in the political parties act. Boigo nigo Recho anyarire gakobori ebiama ao ekero bigokora obochori bwabo anene ase ebirogo bia nominations korigereria na gotanchereria onde bwensi. Tobwate chiparty chia Kisii chia chia party leaders bare Kisii county iga iga, twarorire nominations bakorire, bakoreta nepotism. Ase eparty eye bagochora abairi, relatives, naende bachora korwa ekwerende eclan ekemo gose korwa ekwerende econstituency eyemo. Bono twamanyire gokumia ng'a bono chiparty echi ne chiparty chia national gose chiparty chia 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 chivillage gose are they village party. So we are asking the political parties registrar nere tiga arigererie chiparty echi and the way they do their nominations. Ase ensemo eri ya CDF nigo bono rechatebirie buna Ere ase okorora kwaye, CDF nigo yakorire amange, igo netakeire gotigara ase abachumbe. Chirochio we recommend etotebeti chigasi chia CDF chigenderere koba ororo, ekiagera CDF yakorire egasi engiya ase chi constituency kenga chionsi pi. Boigo nigo amochiri abachumbe anene ekero banyarire bagokwanera igoro y'enkwana gose igoro y'eng'ana Erio okorigereria okomentwa eng'eria yabo ne chibesa chiria bagoikaransera, gose chimanyekanete buna allowances. CRC yabegetwe ororo erigerio amang'ana emeshahara so ibo ababunge bagenda barobwo ba change for themselves then that means you have not togochakera kobunera richiko amang'ana amang'ana ayio nabo abwenerete korarigererigwa in a better way naende ababunge buna bachiete it is very sad gochaka ne chibesa chiabo batwebete intwe ekiagera bono iga ntobwate abanto bagenderete gokwa ase eng'encho ye chinchara Ntobwate droughts, chiombe chigokwa in the semi arid regions, ntobwate emechando bono iga buna obogima bore obokong'u, the cost of living, so totagete ng'a ababunge baratobeka bosio ekiagera intwe twababeka naintwe bonsi tokabachora, so babwenerete gotorengereria first bamanye kwerengereria. Ngoripotera egetaseni kia Ndisi TV korwa ase omochie obosongo, rieta riane Brighton Makori.